Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar anda semua? Okey, sebelum tu saya perkenalkan, nama saya Erin Hamzah. Saya daripada Puchong. Pertama kali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada syarikat SNE Marketing kerana orang kata memberi peluang kepada saya untuk berkongsi kejayaan saya kepada anda semua, rakan-rakan saya semua. First lah, saya nak tunjuklah perjalanan hidup saya sebelum ni. Sebelum saya join syarikat SNE lah. Ni masa saya duduk di Kampung Kerinci lah. Lepas tu saya bersekolah di sekolah menengah Puchong. Okey, yelah masa zaman sekolah dulu pun kita ada impian kan. Tapi akhirnya setakat SPM pangkat 2 saja. Dan saya jadilah minah kilang. Masa tu tak silap saya umur saya 18 tahun. Saya bekerja di Mas Yoshita selama 7 tahun. Tapi Alhamdulillah, walaupun saya bekerja kilang masa tu, saya punya impian cukup besar. Dan di masa kerja kilang saya juga berjaya orang kata boleh beli sebiji rumah dan juga boleh memiliki sebuah kereta lah. Okey, masa ni saya memang orang kata mencari-cari peluang. Terus terang saya cakap, masa saya bekerja kilang, saya sudah orang kata percaya pada MLM. Sebab apa? Satu saja. MLM memang boleh melahirkan jutawan. Itu saya percaya. Lepas masa saya kerja kilang, saya ambil VSS. Saya berhenti sebab saya rasa sampai bila saya kerja pagi, balik malam, kerja malam. Jadi saya tak ada orang kata masa ruang langsung untuk diri sendiri. Jadi saya ambil keputusan, masa tu saya dah boring sangat. 7 tahun saya bekerja, saya ambil keputusan untuk berniaga. Dan saya bantu mak saya di kedai makan lah. Tapi terus terang saya cakap, saya bukan minat dalam bidang masakan. Sebab saya tak suka duduk satu tempat. Jadi bila bayangkan tiba-tiba saya ambil VSS, saya tak ada satu income pun. Saya orang kata saya tak boleh nak enjoy. Saya bukan jenis enjoy pun, tapi saya tak boleh buat simpanan. Jadi pada masa tu orang kata terus terang saya cakap, saya menangis. Saya cakap saya takkan nak duduk sampai tua dekat masa tu kampung saya lah, Kampung Seri Aman lah. Sampai tua ke saya nak kena duduk macam ni. Jadi saya ada berontak sikit, saya cakap saya nak keluar. Tapi macam mana nak keluar sebab saya tengok ibu saya tak berapa sihat. Saya kena juga tolong ibu saya. Dalam masa yang sama saya masih menunggulah. Saya diperkenalkan dengan SNE masa tu bulan puasa. Apabila mak saya sakit. Bila mak saya sakit dan orang kata kencing manis 13 tahun sakit. Dan dia orang kata kaki berlubang. Jadi saya diperkenalkan SNE oleh sahabat saya, partner saya, Miss Jinjing. Jadi dia kata saya dengar. Sebab satu pasal abah saya cakap bagi peluang. Saya dengar dia cakap, tapi yang paling saya suka produk kita tahu produk kita memang hebat. Yang paling saya suka masa tu kebetulan kaki mak saya luka. Makan dengan sapu memang saya confirm saya suka. Sebab apa? Saya kenal mak saya. Saya tahu orang tua saya. Bila orang tua dia punya sakit, jangan harap suruh dia makan sendiri. Jadi memang saya jaga mak saya. Jadi Alhamdulillah bila mak saya sihat, saya berkongsi kesihatan mak saya tu di syarikat SNE sendiri. Saya berkongsi and then orang kata saya di atas pentas ni juga saya cakap saya akan buat SNE. Dan masa tu Elis Yap Diamond kita dengar. Dia ulang, dia tanya saya, you pernah ada janji ya? Dia cakap, you sudah lupa ke? Sebenarnya I ingat tapi buat lupa. Bila dia mengingatkan janji itu jadi saya rasa malu. Saya cakap saya kena sahut cabaran ni lah. Dan saya sahut cabaran ni, first sekali saya datang SRS di Hotel Seri Petaling di sini. Dan pada masa itu hanya 3 orang Melayu sahaja yang ada dikelilingi oleh semua kaum Cina. Jadi bayangkan, walaupun kita orang 3 orang, Kak Jamilah, beliau berkongsi masa itu testimoni beliau masalah sterosis. Dia kata 10 tahun saya sterosis, bayangkan anak saya tak boleh masak untuk anak saya. Saya rasa ya Allah, saya rasa masa itu betapa hebatnya produk. Dan betapa hebatnya masa tu walaupun kita orang tak faham kita orang buat. Suruh menari kita orang menari, suruh gelak kita orang gelak, suruh apa tepuk kita orang tepuk. Ikut saja dan upline saya Miss Jinjing bagi penerangan sikitlah. Tapi masa tu saya happy. Saya diajak pergi testimoni night di Serdang. Dan masa itulah saya buat keputusan dan saya nampak peluang. Di sini punya semua kaum Cina. Masa ni terus terang saya cakap saya buat keputusan. Kalau saya tak buat keputusan sekarang saya tak tahu bila lagi saya nak buat keputusan. Sebab saya dah nampak peluang. Jadi saya tak nak lepaskan peluang yang ada. Jadi kalau anda sendiri nampak peluang, kenapa anda tunggu lagi? Sebab peluang takkan datang 2 atau 3 kali. Terus terang saya cakap, saya buat SNE bukan untuk saya. Saya buat untuk family saya. Jadi apa saja yang saya buat, saya tak pernah akan lupakan family saya. Sebab tanpa diorang saya tak tahu saya ke mana. Jadi saya tak pernah membelakangkan keluarga saya. Selepas dapat kebenaran daripada family saya,
memang diorang support. Jadi orang kata selepas diberi peluang, diberi orang kata diberi pilihan untuk join SNE sebab kedai saya lepaskan. Lepas tu buat SNE. Tapi akhirnya saya cakap sampai bila? Dan saya minta kebenaran dan dibenarkan dan 100% sekarang saya buat orang kata betul-betul SNE. Pertama kali saya join Chinese New Year di SNE. Saya dapat satu lagi orang kata benda yang seronok lah saya rasa sebab apa? Campuran. Maksudnya kita tidak hanya satu bangsa. Masa itulah kita mengenali masyarakat masing-masing dan saya rasa sangat seronok sebab apa? Ini first time saya pergi Chinese New Year di syarikat SNE. Jadi orang kata kita pergi setiap kali ada orang kata majlis, kita tak pernah tinggal lah. Setelah orang kata setahun lebih saya join SNE, saya pergi ke Inner Mongolia. Di sinilah kita tengok sendiri kilang kita dan saya sendiri pergi tengok buah sibaton. Memang betul buah sibaton kecil saja. Daripada situlah kita orang kata saya sampaikan apa yang saya nampak di sana, kita ambil gambar and then kita tunjuk kepada kita punya group. Dan trip saya yang kedua ke Pattaya. Okey, ini trip yang company bagi bila kita dapat chief target lah. Dan saya tak lepaskan peluang lah. Apa yang jadi kat saya sekarang ni, orang kata saya tak pernah orang kata miss apa sahaja program yang company buat. Maksudnya saya tak pernah orang kata mengabaikan setiap training yang company buat. First training yang company buat, leadership training di PD 2009. Jadi bila saya pergi kat sini, banyak benda baru yang saya belajar. Sebab di sinilah akan membuka minda kita sebab kita tak tahu kita punya keupayaan di mana. Sebab bisnes MLM sebenarnya berhubungan dengan manusia juga. Jadi orang kata kalau kita rasa kita cukup ilmu, kita pergi HPO tu kita rasa macam biasa-biasa saja, cuba cakap kat depan. Dan macam mana kita olahkan, macam mana kita sampaikan, itu yang paling penting. Tapi di leadership training ni banyak benda yang saya belajar. Training je pergi, saya pergi. Tak ada alasan. Tapi Alhamdulillah, sentiasa belajar, insya-Allah anda boleh bercakap. Sebab kalau orang kata apa-apa saja yang kita nak buat, sebenarnya kita sendiri kena berani. Kita sendiri kena rebut peluang. Jadi first motivation. Yang ini cukup memberi impak pada saya juga. First motivation camp di Lembah Pangsun. Masa saya menyertai camp ni, first saya rasa macam mana kita duduk dalam satu kumpulan. Masa itulah kita tahu sebenarnya untuk membuat MLM, untuk kita berjaya kita bukan buat seorang-seorang. Kita mesti buat dalam kumpulan. Dan macam mana kita nak organize kita punya kumpulan. Daripada situ saya nampak betapa pentingnya semangat berkumpulan. Macam mana nak ada semangat kumpulan? Kita sendiri kena ubah diri kita, bukan orang lain. Kalau kita nak berjaya, tak ada alasan lah untuk kita kata orang lain tak boleh, orang lain tak nak, ni tak nak, tak nak. Kita sendiri kena ubah diri kita, sikap kita sebagai seorang leader. Kita kata kita nak berjaya, tapi bila kita minta datang, alasan ada. Kalau kita anggap ini perniagaan kita, ini bisnes kita, kita tak akan pandang benda ni remeh. Jadi kita sendiri kena usaha. Dan pelibatan saya dalam program SNE, berjaya atau tak berjaya bukan atas tangan orang lain, tapi atas diri kita sendiri. Jadi jangan jadikan orang lain sebagai alasan untuk kita tidak berjaya. Sebab kegagalan semuanya berpunca daripada diri kita sendiri yang kena berubah. Tak ada orang lain yang boleh berubah. Family sebagai alasan untuk kita orang kata tak boleh buat. Sebenarnya cara kita nak ubah. Kalau kita rasalah disebabkan ni kita anak-anak kita terabai, kita kena bagi masa sebenarnya. Masa macam mana kita sendiri yang kena adjust. Jadi saya adjust masa saya sendiri. Dan alhamdulillah lah, masa yang terhad saya dengan keluarga saya, tapi masa yang kita orang jumpa tu cukup bermakna. Jadi orang kata kalau dapat walaupun sejam 2 jam pun, tapi banyak benda yang kita orang boleh kongsi. Itu yang saya rasa cukup seronok sangat. Kenapa saya buat semua benda ni? Pasal satu je, keinginan saya yang kuat. Keinginan saya cukup kuat. Dan saya masih lagi di dalam SNE. Dan saya tak pernah jadikan benda ni sebagai halangan untuk saya tak berjaya. Pasalnya juga, keinginan saya yang kuat. Pasal saya nak menjadi salah seorang jutawan MLM. Saya percaya, orang kaya kat Malaysia cukup ramai. Tapi berapa orang saja yang akan menjadi jutawan? Sebab pada saya, jutawan akan melahirkan lagi ramai jutawan. Dan kita akan jadi super jutawan. Kita usaha, kita nak duit banyak. Kalau kita sakit, kita doa, kita usaha. Lepas kita usaha, kita ikhtiar. Barulah kita tawakal. Jadi fikir-fikirkanlah, adakah kita buat semua benda ni?
Kalau kita belum buat. Kita usaha dulu. Barulah akhirnya kita bertawakal. Jadi jangan kita anggap apa yang kita buat hari ini hanya orang kata kita saja-saja suka. Jadi kita kena fikir. Sekali kita dah masuk, kita mesti mati-mati nak buat, mati-mati nak berjaya dan berusaha. Berusaha bukan untuk diri kita saja, tapi untuk semua orang yang ada sekeliling kita, keluarga kita, adik-beradik kita, mak bapak kita, suami kita, anak kita ke siapa-siapa saja yang paling kita sayang. Sebab apa benda ni kita kena kongsi, bukan untuk kita saja. Dan saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.